Ce que tu t'apprêtes à écouter n'est pas une simple histoire. Ce n'est pas un conte pour enfants, ni une légende pour effrayer les crédules. C'est une vérité que beaucoup ont voulu oublier. Mais la rivière, elle, n'oublie jamais. Ce récit va te hanter. Tu ne dormiras plus comme avant. Chaque bruit d'eau, chaque ombre au bord d'une rivière te fera douter de ce que tu entends. Parce que certaines eaux ne sont pas juste de l'eau. Parce que certaines âmes ne trouvent jamais le repos. Parce que certaines malédictions ne disparaissent pas, elles attendent. Dans les profondeurs de l'Afrique de l'Ouest, là où la forêt danse sous le vent et où les tambours résonnent au clair de lune, coulait une rivière aussi ancienne que le temps lui-même. Ses eaux sombres et calmes serpentaient entre les collines, bordées de palétuviers noueux et de roseaux bruissants à chaque brise nocturne. Elle était là avant les hommes, et elle serait là bien après eux. Mais personne ne s'y aventurait après le coucher du soleil. Dans le village de Kusoko, niché à quelques kilomètres de la rivière, les anciens parlaient à voix basse quand venait le crépuscule. Ils disaient que l'eau avait une mémoire, qu'elle retenait les âmes de ceux qui s'y étaient noyés et qu'elle murmurait leurs histoires aux arbres et au vent. La rivière noire n'oublie jamais, disait-il. Elle attend, silencieuse, prête à reprendre ce qui lui appartient. Les enfants grandissaient avec ces contes, bercés par les avertissements de leur grand-mère qui, le soir, devant le feu, racontait les légendes oubliées. On disait qu'il y a très longtemps, un village prospérait sur ses rives, un village florissant, où les rires résonnaient, où les pêcheurs lançaient leurs filets au lever du jour et où les femmes lavaient le linge en chantant. Mais un jour, tout bascula. Une jeune femme du nom de Syrah, belle comme l'aube, aux yeux aussi sombres que l'eau de la rivière, fut accusée de sorcellerie. On disait qu'elle parlait aux ombres, qu'elle connaissait les secrets du vent, et que, lorsqu'elle posait les mains sur un malade, celui-ci guérissait d'un mal que personne ne pouvait nommer. Dans une époque de peur et de superstition, un tel pouvoir était perçu comme une menace. Un jour, alors qu'une sécheresse frappait le village et que les récoltes dépérissaient, les anciens cherchèrent un coupable. Un marabout jaloux, dont les potions n'avaient pu apaiser la famine, désigna Syrah. Elle a volé l'âme du fleuve, elle a jeté un sort à nos terres. La peur et la colère s'emparèrent du village. Les esprits s'échauffèrent. On dit que le chef de clan lui-même ordonna son exécution. Jetez-la à la rivière. Si elle est innocente, l'eau la rejettera. Si elle est coupable, qu'elle disparaisse dans ses profondeurs. Ainsi fut fait. Par une nuit sans lune, les hommes du village la traînèrent jusqu'à la berge. Syrah ne cria pas, ne supplia pas. Elle leva simplement les yeux vers le ciel étoilé, et dans ses pupilles brilla une lueur que personne ne sut déchiffrer. Avant que les flots ne l'engloutissent, elle murmura une dernière malédiction. Vous connaîtrez la souffrance. Vous sentirez ce que c'est que d'être abandonné, trahi, oublié, et mon esprit hantera cette rivière jusqu'à ce que justice soit faite. Puis elle disparut sous les flots. Et à partir de cette nuit, plus rien ne fut jamais pareil. Les eaux de la rivière devinrent noires comme l'ébène, même sous le soleil brûlant. Les pêcheurs disaient que leurs filets revenaient vides, ou pire, remplis de squelettes étranges, rongés par le temps. Les femmes racontaient que, lorsqu'elles s'agenouillaient pour laver leur linge, des doigts glacés effleuraient leurs chevilles sous l'eau. Et certains juraient, la gorge nouée par la peur, qu'ils avaient aperçu Syrah debout sur la surface de l'eau, son voile flottant dans le vent, ses yeux blancs comme la brume. Bientôt, le village fut abandonné, englouti par la peur et les légendes. Seul Kusoko, pourquoi plus loin dans les terres, resta habité, et depuis des générations, les anciens racontaient encore et encore la terrible histoire de la rivière noire. Ne t'approche jamais de l'eau après la tombée de la nuit. Si tu entends quelqu'un t'appeler, ne réponds pas. Si tu vois une femme au bord de la rivière, fuis. Et pourtant, certains osaient encore défier la légende. Kofi, lui, n'y croyait pas. Il riait en entendant ces récits, secouant la tête devant les avertissements des anciens. Des histoires pour faire peur aux enfants, disait-il en riant. Je pourrais passer la nuit entière au bord de cette rivière, et il ne m'arriverait rien du tout. Les autres jeunes du village le mettaient au défi. Si tu es si courageux, Kofi, alors prouve-le. Va à la rivière cette nuit et reviens nous dire ce que tu as vu.
Un sourire de défi se dessina sur les lèvres du jeune homme. D'accord. Il n'avait aucune idée de ce qui l'attendait. Kofi était connu dans le village pour son audace, sa jeunesse insolente et son refus de croire aux histoires des anciens. À ses yeux, la peur n'était qu'un poison pour les faibles. Il riait chaque fois qu'un vieillard chuchotait la légende de la rivière noire. Des fantômes? Des âmes perdues? Quelle blague! Les autres jeunes, pourtant fascinés par ces récits pleins de bravoure, ne se risquaient jamais à le suivre dans ses folies. Mais ce soir-là, sous la lueur d'une pleine lune d'ivoire, Kofi décida de prouver qu'il ne craignait rien ni personne. Autour du grand feu, « Si tu veux vraiment y aller, nous ne t'arrêterons pas. Mais souviens-toi de ceci, ceux qui entrent dans la rivière noire ne reviennent jamais les mêmes. » Kofi haussa les épaules et attrapa une torche enflammée avant de partir, le regard rempli de défis. Le destin l'attendait. La descente vers les ténèbres. Il s'éloigna du village, ses pas résonnant sur le sol battu. Les bruits du village s'estompèrent peu à peu, remplacés par le chant nocturne des criquets et le murmure lointain de la rivière. À mesure qu'il avançait dans la jungle, la chaleur du feu de camp disparut derrière lui, remplacée par un froid étrange. La lune, haute dans le ciel, filtrait à travers les branches tordues des arbres, projetant des ombres mouvantes sur son passage. Mais Kofi ne ralentit pas. Lorsqu'il arriva enfin à la berge, il s'arrêta net. Devant lui, la rivière noire s'étendait comme un immense miroir liquide, parfaitement immobile sous la lumière argentée de la lune. Elle n'avait rien de surnaturel à première vue. Et pourtant, un malaise inexplicable lui serra la poitrine. Il regarda autour de lui. Les roseaux bruissaient faiblement dans le vent. L'air était étrangement lourd, comme si le temps lui-même s'était figé. Aucun oiseau, aucun insecte ne faisait entendre son cri. Un silence trop profond. Mais Kofi ne voulait pas laisser la peur l'envahir. « Alors, c'est ça la fameuse rivière noire » murmura-t-il en ricanant. Il posa sa torche sur un rocher, ôta sa chemise, puis s'agenouilla pour toucher l'eau. Elle était glacée. Un frisson remonta le long de son bras. Un frisson étrange, plus qu'un simple contact avec l'eau froide, comme si quelque chose le touchait en retour. Il secoua la tête et se releva brusquement. « Allez, c'est parti !» Sans plus attendre, il plongea. Le premier contact, dès qu'il entra dans l'eau, une sensation étrange l'envahit. Ce n'était pas une simple rivière. L'eau était épaisse, comme si elle l'enveloppait, l'avalait lentement. Il ouvrit les yeux sous l'eau. Une ombre passa. Kofi sursauta et remonta à la surface, haletant. Il fixa l'eau, mais il n'y avait rien, juste ce miroir noir, silencieux. « Tu t'imagines des choses, Kofi. » Il prit une grande inspiration et plongea de nouveau. Cette fois, il vit clairement ce qui se trouvait sous la surface. Des visages, des dizaines de visages pâles, flottant sous l'eau, les yeux grands ouverts, la bouche tordue en un cri silencieux. Son cœur s'arrêta. Il tenta de nager vers la surface, mais il ne pouvait plus bouger. Quelque chose agrippait sa cheville, une main froide. Puis une voix résonna, venue de nulle part, venue de partout. « Tu n'aurais pas dû venir, Kofi. » Le jeune homme voulut hurler, mais l'eau s'engouffra dans sa gorge, le tirant toujours plus bas. Dans les profondeurs, deux yeux blancs s'ouvrirent devant lui. Elle était là, Syrah. L'eau vibra autour d'elle, un tourbillon de ténèbres tourna lentement, emportant Kofi dans un cauchemar sans fin. Puis, tout devint noir. L'obscurité était absolue. Kofi sentait l'eau autour de lui, froide, lourde, oppressante. Son corps ne répondait plus. Il essayait de bouger, de lutter, mais c'était comme si des milliers de mains invisibles le retenaient dans les profondeurs. Les yeux blancs devant lui ne clignaient pas. Il le fixait. Puis, lentement, un visage apparut autour de ses yeux. Un visage de femme. Ses traits étaient d'une beauté effrayante, à la fois familier et surnaturel. Ses lèvres noires s'étirèrent en un sourire sans joie. C'était Syrah, l'esprit de la rivière. Kofi voulut crier, mais aucun son ne sortit. Seules des bulles d'air s'élevèrent vers la surface lointaine. Autour de lui, les visages pâles des noyés se rapprochaient. Des hommes, des femmes, des enfants, tous ceux que la rivière avait pris. Leurs bouches s'ouvraient et se refermaient dans un chant muet, un murmure d'âmes perdues. Puis, la voix de Syrah résonna dans l'eau, douce et glaciale. « Pourquoi es-tu venu ici, Kofi »
Il n'avait pas de réponse. Pourquoi était-il venu? Pour prouver qu'il était courageux? Pour se moquer des légendes? Les ombres sous l'eau s'approchaient toujours plus, tournant autour de lui en une spirale macabre. Certaines tendirent la main, frôlant sa peau. Un frisson parcourut son échine. Il devait sortir d'ici. Il serra les poings et tenta de nager vers la surface, mais les mains devenaient plus insistantes. Elles s'accrochaient à ses vêtements, à ses bras, à ses jambes. Puis, les yeux de Syrah changèrent. Ils devinrent noirs comme la nuit, des abysses sans fond. Elle ouvrit la bouche, et de sa gorge jaillit un hurlement silencieux. Un cri si puissant qu'il traversa l'eau comme une onde de choc. Les visages des noyés se tordirent, hurlant à leur tour dans une cacophonie silencieuse. La douleur explosa dans le crâne de Kofi. Son corps se raidit, sa vision devint floue. Il sentit quelque chose entrer en lui, une force étrangère, comme si quelque chose était en train de le déchirer de l'intérieur. Tu as défié la rivière, Kofi, et maintenant, tu fais partie d'elle. Il tomba à genoux, haletant, alors qu'une brume sombre commençait à s'élever de sa peau. Il se vit, se décomposer lentement, se fondre dans le paysage spectral. Il devenait comme eux. « Non, non, je ne veux pas mourir !» hurla-t-il. Syrah s'agenouilla devant lui et murmura « Il y a un moyen d'échapper à ce destin. » Kofi releva la tête, accroché au moindre espoir. « Dis-moi, je ferai tout ce que tu veux. » Elle sourit encore, un sourire empreint de malice et de mystère. « Si tu veux survivre, tu dois apporter une autre âme à la rivière. » Un frisson d'horreur parcourut Kofi. Elle continua, la voix douce mais impitoyable. « Quelqu'un d'autre doit prendre ta place. » Il sentit son cœur cogner dans sa poitrine. Quelqu'un d'autre? Un ami? Un enfant du village? Qui pourrait-il condamner pour sauver sa propre vie? La rivière ne prendrait pas un étranger. Elle voulait un fils de Kusoko. Et alors qu'il se tordait sous la douleur, à la frontière entre le monde des vivants et celui des morts, il comprit enfin. Il n'avait plus le choix. Kofi était agenouillé, le souffle court, le corps en feu, la brume sombre continuant de s'élever lentement de sa peau. Il était entre la vie et la mort. Syrah le regardait. Elle n'avait pas bougé, mais sa présence était écrasante, comme si l'ombre de la rivière elle-même pesait sur ses épaules. Autour de lui, les silhouettes spectrales des noyés s'approchaient lentement, leurs murmures étouffés remplissant l'air d'une mélodie funèbre. Kofi ne voulait pas mourir, mais le prix de sa survie était terrifiant. « Tu dois apporter une autre âme à la rivière. » Les mots de Syrah résonnaient encore dans sa tête. Il sentait son cœur cogner dans sa poitrine, un tambour frénétique d'angoisse et de désespoir. Qui pouvait-il condamner à sa place? Un ami? Un enfant du village? Un vieillard? Son esprit tournait, cherchant une issue, une faille dans la malédiction. Mais la voix glaciale de Syrah le ramena à la réalité. « Tu hésites encore ?» Elle s'avança, son ombre s'étirant comme des bras affamés autour de lui. « Chaque seconde que tu perds, la rivière te réclame un peu plus. » Kofi sentit la douleur s'intensifier. Il baissa les yeux et vit ses propres doigts commencer à s'effacer, comme s'ils étaient avalés par l'obscurité. « Non, attends !» exclamation Marc. Il leva les yeux vers Syrah, désespéré. Il doit bien y avoir un autre moyen, une autre solution. Syrah le fixa un instant, puis elle sourit. Un sourire glacial, cruel, plein d'ironie. « Oh, il y a toujours un autre moyen. » Elle tourna autour de lui lentement, effleurant son épaule du bout des doigts. Son toucher était glacé comme la mort. « Tu peux affronter la rivière, défier la malédiction. » Mais elle s'arrêta derrière lui, murmurant à son oreille « Personne n'a jamais gagné. » L'épreuve des esprits. Les ténèbres autour de Kofi tremblèrent soudainement. Il sentit un choc violent, comme si son âme était arrachée de son corps. Le décor changea. Il n'était plus dans l'entre-deux. Il était dans le passé. Un village qu'il ne reconnaissait pas. Des torches illuminèrent la nuit, projetant des ombres tordues sur des visages en colère. Au centre du cercle de villageois, une femme était agenouillée. Syrah. Mais elle n'était pas encore un esprit. Elle était vivante. Ses poignets étaient liés, son regard empli de fureur. Devant elle, un vieil homme la pointait du doigt. « Tu as trahi les tiens, Syrah. Tu as pratiqué la sorcellerie.
Tu as condamné ton propre sang. Les cris fusèrent de toutes parts. Jetez-la à la rivière. Qu'elle paye pour ses péchés. Kofi regarda, impuissant, alors que deux hommes traînaient Syrah vers l'eau noire. Elle se débattit, hurla, mais personne ne l'écouta. Ils la jetèrent dans les profondeurs de la rivière noire. Le silence tomba sur l'assemblée. Puis, un cri déchirant sortit de l'eau. Un cri venu d'un autre monde. L'eau bouillonna, tourbillonna, devenant noire comme du charbon. Et Syrah ressortit. Mais ce n'était plus une simple femme. Ses yeux brillaient d'un éclat spectral et l'air autour d'elle devint glacé. La rivière l'avait changée. Elle leva les mains et tout le village sombra dans l'obscurité. Retour à la réalité. Kofi haleta, le cœur battant à toute vitesse. Il était de retour dans l'entre-deux. Syrah le fixait, impassible. « Tu as vu ?» Il hocha la tête, tremblant. « Ils t'ont tué. » Syrah ne répondit pas. Elle n'avait pas besoin de le dire. « C'est pour ça que tu prends des âmes. » Elle sourit légèrement. « Non, Kofi, je ne les prends pas. Ils se condamnent eux-mêmes. » Un silence pesant s'installa. Puis elle tendit la main vers lui. « Fais ton choix. » Kofi ferma les yeux. Son esprit se bousculait, une tempête d'angoisse et de souvenirs. Le sol sous Kofi se mit à trembler. Les ombres des noyés hurlèrent en chœur, leurs formes se dissolvant dans une vague noire qui l'engloutit instantanément. Kofi se sentit tiré vers le fond, encore plus bas que jamais. La rivière elle-même le mettait à l'épreuve. Des bras squelettiques surgirent de l'obscurité, tentant de l'arracher à lui-même. Des voix résonnèrent. « Tu n'es qu'un mort de plus. Rejoins-nous. » Mais Kofi lutta. Il rassembla toute sa force, tout son courage, toute sa volonté. Il poussa un cri de défi contre la malédiction elle-même. L'eau explosa en une lumière aveuglante, et soudain, il sentit de l'air. Il sentit la terre sous lui. Il ouvrit les yeux. Il était sur la rive. La rivière était calme. Il était revenu. Mais, quand il baissa les yeux, son bras portait encore une marque sombre, comme une brûlure en forme de spirale. Et dans sa tête, une voix murmura. « Tu crois être libre, Kofi? La rivière ne t'oubliera jamais. » Au cœur d'une Afrique mystique, où les traditions se mêlent aux ombres du surnaturel, existe une rivière dont nul n'ose prononcer le nom à voix haute. Une rivière aussi ancienne que la terre elle-même. Une entité vivante où les âmes perdues chuchotent dans l'obscurité, où les eaux murmurent des secrets oubliés depuis des siècles. C'est ici que commence notre histoire. Une histoire de courage et de peur, de malédiction et de rédemption, de vie et de mort. Kofi, un jeune homme insouciant, a toujours cru que les récits des anciens n'étaient que de simples légendes. Les esprits, des contes pour effrayer les enfants. La rivière maudite, un mythe sans fondement. Mais une nuit, dans un acte de bravoure insensé, il ose défier l'interdit. Il franchit la limite sacrée et se retrouve happé dans un monde où les morts ne dorment jamais, où la rivière réclame son dû et où une ancienne vengeance attend son heure. Dans cet univers spectral, une femme aux yeux blancs l'attend, Syrah, l'esprit de la rivière. Elle fut autrefois humaine, trahie et sacrifiée par son propre peuple, jetée aux profondeurs par ceux qui la craignaient. Mais la rivière ne l'a pas laissée mourir. Elle l'a transformée. Elle l'a rendue immortelle. Elle l'a faite gardienne des âmes errantes, juge et bourreau de ceux qui osent profaner ses eaux. Et maintenant, elle a choisi Kofi. Face à un choix impossible, il doit décider, tuer pour survivre, apporter une nouvelle âme à la rivière pour sauver la sienne, ou défier la malédiction elle-même, risquer l'impensable et tenter d'échapper au destin que l'eau lui réserve. Mais peut-on vraiment échapper à la rivière? Dans une lutte où la frontière entre le monde des vivants et celui des morts s'efface, Kofi va découvrir que certaines forces ne peuvent être combattues, que certains pactes ne peuvent être brisés, et que chaque choix a un prix, parfois plus lourd que la mort elle-même. Sombre, intense et terrifiante, la malédiction de la rivière noire est une plongée dans l'horreur et le mystère, une légende venue des temps anciens qui nous rappelle une vérité immuable.